редакция сағам Апчынай аалының пурунғы тузынаңар кӧзідіг тимнепче. Тоғыс хоостыра піске аймах кізілернең танызып, чоох алызарға килісче. Хыйға, кӧп ниме пілчеткен, чонның улуғлазына турысчатхан кізілернің чуртазынаңар алынҷа чоохтап пирерім килче. Іди пӱӱнгі кӧзідігде Апчынай аалында чуртапчатхан ікі кізідеңер чооғыбыс. Олар ікізі дее пу аалдағы иң кӧп саннығ Асочаков родынаңнар. Танызыңар, Людовик Антонович паза Анатолий Артёмович Асочаковтар. Людовик Антонович Асочаковты Апчынай, пасха даа аалларда кӧп кізі таныпча. 32 чыл школада тоғын салған ӱгретчінің холынаң нинҷе ӱгренҷі сыххан. Физика паза математика ӱгретчізі хаҷанох позының родын істес сыххан. Ам даа Асочаковтар родының ағазына хоза кізілерні кирче, тӱзедіглер итче. Пу улуғ родтың ӧбекелерін 15-16 вектең сығара ілезіне сығарғаннар Людовик Антоновичтің улуғлары. Хайди сағыс килген пос родын пілері? Хайдағ туста? Ниме, родтаңар мин кічігдең ох сары сағынча полғам. Анаң апамны кӧрбеем, иҷемнің чоохтаза, дедушкамны ат пирче. Дедушка, прадедушка, аның арғазын уже пілбинче. Хайдар, хайдаң, ниме ит. Анаң пола-пола килгенде, школада тоғысханда, 70 чылларда Лазарь Петровичтің Асочаковтар роды пар полтыр. Аны Василий Андреевич позына Асочаков хобыр полған, мин аның сығара хобыр полғам. Анаң пістің род чоғыл анда. Хайдаң сыххан. Анаң ачамның Никанор Антоновичтің чоохтасханда, Прончаң или Проньканың сығара чарылғабыс. Аның сығара ниме ит. Мин аны андар піріктір салғам, позымның родын. Оказывается, саба полтыр, аның ниме ит. Арина Афанасьевна Асочакова, аның абазының сығара ол прай, ол пасхан полтыр, Лазарь Петровичха ол пиртір. Анаң ниме ит. Анда, в общем, Андрей Серафимович ниме прай чыылызып, нинҷе пар кізі чыылызып чоохтасханда, минің пір уйаға ӱр кӧдіріл парған, анда Ильяның сығара, ниме итіл парған. Людовик Антоновичтің іҷе-пабазы 12 пала тӧреттірлер. Хазых ӧскеннер ӱс ле харындас: Никанор, Моисей паза Людовик. Очы оолға пабазын кӧрерге киліспеен. 42 чылда, 3 августта, село Хренищеде, Воронежской области, анда істінің палығлатып, анда тоозыл партыр. Анда госпиталь чох полтыр, кізілерге аар чарчатын, раненый, палығлатхан кізілерді квартиралар, ну, комната кӧрігі пир салҷаң полтыр. А мин позым 28 июньда тӧреем. Абамны иҷем читіҷең полған, улуғ аа парыбысхан. Пу сомда Людовик Антоновичтің пабазы чааласхан 309-ҷы Пирятинская дивизияның чааҷылары. Хакас автоном облазының Илбек Ада чааға парған чааҷылар ам на чаалазығ парчатхан чирлерзер читтірлер. Мында оларны сомға сууртырлар. Оларның аразында хайди даа хакас ооллары полғаннар. Арса Антон Асочаков. Ол полған 1942 чыл, 8 июнь. 3 августта тізең Людовик Антоновичтің пабазы пу ханнығ чаада ӧл халған. 80 чылда Никанор Антоновичтің ады чӧргебіс андар алдыра. Абам чатчатхан чирзер алдыра. Памятникке пазыл партыр ол Никольский аалда. Аттары, ниме, 309 Пирятинская дивизияда полтыр. А піди палығлатхан кізі Тоғасхан кізілер илееде ӱсчі бе, тӧртпе кізі чоохтаан. 99-даң киліс килді. Станция Лискеде разведчик полтыр. Анаң разведка парғанда засада кір, істінең аттар палалар тіпсін. А ол уғаа ам санаанда нинҷе частығда партыр ол? Ну, ол, ниме, 4 чылдаң полған. Ну, 41 чылда парған, значит, 37 частығ. Абаканда ӱй кӧрінтір олар, анаң октябрь айда нинҷе-де кӱнге ибзер позыттырлар. Ошо мин аны хала парған осхасым, ол октябрь айда ниме ит. Людовик Антоновичтің іҷезі Апсанал чирінде халып, палаларын азахха турғызарға, ӱгредіп аларға прай кӱзін салған. Іҷеңерге кізі чирінде ойба пар полар. А Асочаковтар полысхан полар ба алай хайди, чоохтаҷаң пол. Ол ағазым ниме ит, Прага читкенде чоң полған ол. Анаң Японияның чаалазығы пар игенде, бандылар, ниме ит, вагоннарны ӧттіре атып, ниме ит, палалар салып, Ташкентте чатып, паза Япония чазына чит полбин халтыр. Ну вот. Ахсы хала парған, так и чуртаан. Ол ползын, анда паза іҷем чоохтанзаң, Асочаков Митрофан комбайнёр полҷаң. Тамахтаң пірееде полыс пирҷең полтыр, в общем. А піди іҷемнің ачазы полған. Миша тайым, ол ондағы нимелер киліп полыс пирҷең. Ну, прайзыбыс ӱгрен полғабыс. Высшее образованиеліг. Асочаковтарның, наверное, Никанор Антонович пастағы, ниме, институт тоосхан полар. Ікінҷі харындазым Моисей, анзы Алматыда сельскохозяйственный институт тоосхан, инженер-механик полған. Анзы тоже минің сағызымда Аханнаң тоозылған, 31 частығда, 31 час читкілік даже полған. Атомный бомбаның испытывать полған чирде чайғыда лагерьге парып, сомы хала партыр. Прай ағыр парған. Аннаңар аны кӧріп, ол Аханны соонаң сағыс салғам, я. Ол анда радиацияға аптырып алған. Анаң ниме ит, ол ағырығдаң ӱрен. Никанор Антонович ол ӱгретчілер институтын тоосхан ма? Я. А хайдағ, физика, математиканы? Физика, математиканы. А сірер хайдағ пӧлік тоосхазар? Мин Хызылчарда политехнический инженер-электрик. Анаң андар квартира ал полбин. Директорлар, школа директорлары пілчелер мині, математиканаң кӱстіг полғам. Мині школа чӧптеп Топоев Михаил Яковлевич полған, пірсі Евтышев Михаил Яковлевич, пірсі Апчанайда директор полча, пірсі Топоев Усть-Таштыпта. Заготзернода главный энергетик полчатхан анаң. Олар мині чӧптеп чатханда, че тіпчем, мин пілбин чатхан чирде парбаспын, тартып пілтеннері мында Апчанайзар киліп. 72 чылдаң сығара 32 чыл школада тоғынғам. Іҷеңер хайдағ родтаң полған? Карамчаковтар роды. Каримнің хызы полтыр. Чуртаптырлар Анқақ аалның анда, Хара Пілік аалы, может, искен поларзар. Переездтің тоғазында. Я, я, я. Хара Пілік позы Чебодаев полған, тоже пілче поларзар. Ис пилтірі аалдаң тоғыр тимір чол кизіре Хара піліктің чирлері полтыр. Піс оларны суурғабыс. Мында чахсы тамах ӧскіріп, пайыптыр Чебодаев родынаң сыххан Хара пілік. А пістің дедушка ниме, амғы новостройка орнында полтыр. Анда полған? Я, Сіркей аалы тіп адалҷаң полтыр. Но Сергей, я, тадардың Сіркей. Ам протока ам даа пар, Сіркей протоказы. В общем, иргі, ниме, посёлок пар, новостройка, анда чуртағларбыс. Суғ тазып, суғдаң тизіп, ниме, кимеліг тағларзар парыпчаң полтырлар. Ноға-ноға андағ чирге чуртааннар. Малларын, в общем, кӧзір, постары тоже анда чуртағлар. А, ниме, тамахты тігі саринда, Маткечі хыринда салҷаң полтырлар тағы даа, тағы даа. Анаң пу время пасталыбысханда, ниме, абамның очы туңмазының ипчізі, чахайах ниме, ол местені таап алған ады нандырып. Хайда примерно кӧзіткен, хайда кем анда чӧр. Анда аалдағы кізілер, мындағы кізілер пілген полар, хайда тамах мағат, я? Нинҷе хакас ааллары чох пол парғаннар. Ол даа Сіскей аалы полғаннаңар чоохтир даа кізі халбаан. Ол орыннарда новостройка аал тӧстелген. Че ол даа иргі посёлок полған чирде саңай ағастар ӧзімі сағам. Людовик Антоновичтің пабазының аннаң пасха ӱс туңмазы Илбек Ада чааға парған. Ӱзі ибзер айланмаан. Ол ӱр тӧрт харындас полғаннар. Прайзы чааға парған. Абамның тадар ады Талдыбай, аның кічии Иванах, аның кічии Панька, самый чолы олаға полған. Оларның, ну, абам Воронежский областьта чат халған, Иванах хайда-да Сталинград хыринда Камышиннің последний, халғанҷы письмозын ыстыр. Хайда чачатын тоже пілбинчем. А Панька анзы, ниме, Ленинградский фронтта. Но аның прай пу книга памяти прай пазылых, хайда чыылған ниме. Ӱс харындасты, Никанор Антоновичті, ирте ӱреен Моисей Антоновичті, Людовик Антоновичті Асочаков родында тың улуғлапчалар. Оларның аттары родтың иң пілістіг кізілерінің аразында адалчалар. Пос чоннаң хаҷан даа хада полған кізілер. Амды оларның очызы даа, Людовик, частан парды. Ачым хомзынып, хайдағ-да сыған иҷеме чоохтап пиртір. 84 часха читір чуртир палаң тіп. Анаң ағырыбысханда, иҷемнің сығаны алахтыр салтыр ниме тіп. 74 частығ ла полған. Піс Людовик Антонович Асочаковтың чооғын ам даа сірерге читірербіс. Ол позының родының ағазын пасчатхан кізі, ам даа сірерге чоохтир чооғы аның пар. Чанза, килер кӧзідіглерде. Амды тізең піс сірерні Апчынай аалда чурттығ паза пір кізінең таныстырарға сағынчабыс. Ол Анатолий Артёмович Асочаков. Аны улуғ частығ кізі тіп полбассың. Че ол улуғларынаң халған пілісті ідӧк маалап, позының сағызында ал чӧрче. Пӱӱн піс аны хай саринаң кӧзіт пирерге сағынчабыс. Анатолий Асочаков — чон имҷізі. Ол азах холдағы сӧӧктер сых парза, оларны орыннарына турғыс пілче, пас тутча. Пу піліс андар позы ла килген. Школада тоғынчатхам, Тас пилтірінде. Олғаннар ӱгреткен мин анда. Ипчімнең хада парғанда. Анаң школада тоғынчатханда, анда Миша Чылтыңмашев, пис класс ӱгренчеткен. Урок апарчам. Сол оң холын тудынмастыр. Піди ле одырып одырча, тудынмас. Тус сурча ол анда, хайди полчазың, теем. Урок объяснять полчам. Кӧрчем, что пу іргек пу салаазы ниме тіс партыр. Сыс партыр. Хайди полғазың, теем. тайлах па, хайди полған, тіпче, ниме, ағырча, тіпче, мин аның салаазын алып алғам піди алдыра. Урок алып, чоохтап ала, пу холның, я, сол холның сыбыштыр, пу холның пазыңар, тіпчем. Чоохтазып ала, ол кӧрчем, ол піди тутча, мин аның ағырин тутлаам, тутлаам. А ол холы пос пол парғанда тарт тусхан. Ах тилі тусхан. Тиктең ол урок пазында палаларым чӧрче, ну, пол парды. Мишкам алып, ручканы тастап, холын хабап. Парды зе, тіпче. Вот анда пастағызын мин салаазын кирі тартысхам. Анаң школадаң паригім, абазы мині хығырча. Ну, ниме теем? Кірең, тіпче, піл полбин. Кіргенде, стол ӱстӱнде ікі бутылка арағы турғысты. Мин іспеспін, теем. Миге, теем, пар, пу нянька полған ады. Пу палаларым кічіҷек полған, аны Сашканың женькам. Стол салысхан. Анаң кем самыс пирген, мин теем, арағы. Анаң ол чоохтапча, холын сығар салған, тіпче. Піл полбин, хабой ящиктар хамдығ апарғам, тіпче. Ағыл килгем, тіпче, холы, тіпче, ағырлы че. Школаны килгенде чоохтапчалар, учитель мині алып алып, нимес, анзы алып алып, че холын чӧріп сығып парарға хап килді, анаң мині хығырып алча, мин анаң сығып паза чӧрібіскем. Ол чоғы кирек, я. Я, я, я. Мин кем самыс пиргем. А анзоның кемнің холы сых парған. Мин хайдаң пілчем аны. Мында Кайбарова, ниме, ипчі полған. Кемнің холы алды сых парғанда, прямо пу иңнінең сых парып, холтых алтына кір парған. Анаң аны алып ал. Ну, тем, хайдим, кӧр кӧрим. Ол ах тіпче, анда ах тіпче. Анаң алып ал. Ол холын иңнінең кӧрзең, чілің алтына. Піди чілің пазынаң уйас сых партыр, ол пеер алдыра хапа ниме партыр. Ам хайдиҷаң сині? Сыдаспинчам, тіпче. Хайдим, чаттых. Чаттырып ал, мин аны алып ал. Азағымны холтых алтына суғып ал. Хабырыл чаттырып ал. Сым, тем, чат. Идім тыба, тың тартынминчам. Анаң чоохтаң алахтыр, ағыр, ағыр алып ал. Позымны тартып ал. Азағымның пазын кире тартысхам. И палғап салғам. Алып ал. Нименең, повязка палғап салғам. Пока чӧрзін тем, массажировать полысхам. Массажтаң. Аның соонда парған, аның соонаң хайдаң-хайдаң алдағылар истіп алғаннар, Кайбарова бабушка Оксана мында килтір. Параң, тіпче, мамаң хығырча, муң пол парды. Тоғыс соонда парғам. Пес алтында одырған озын аңдарыс партыр. Сых парған ох, тіпче, холым. Хайдим, ниме пирем, анда даа чит полған. Алып ал, пазох тӱс пиргем, кис пиргем мин ағаа. Иледігізін ол холларын ниметкен мин анда. Анаң постоянно надо заниматься поларға. Полған на кізі бит, олаңай ла кізі тідінмес тее аны кирге. Хайдаң даа арса сірернің пурунғыларыңар пірезі идемнеҷең. А мин іҷемнең сурғам. Пістің родта тем, пірее андағ кізі пар полған теенде. Прадедушкаң ма, в общем, кемні тадаан ол пар полған теен. Хам тӧстіг тӧрліг теен кізі пар теен. Минің мындағ пу пурунғылардаң полған хара ниме, кирткен, мындағ чаймах. Хайда-хайда кірген, таппин халғам мин. Анаң сағынчам, піди хам полып одырарға тоже хайди полып одырарзың аны. Тоғынғаң тоғынҷах, анаң кем заниматься полып одырар. Че сірер ол хол, азах сых парғаннаң пасха, холыңарда пасха кӱс сизінчезер бе? Но мин нименең пастыра тудыбох салчам. Нименең нимес, пу кізінің пу нимес салза, биополе тіпчем зе. Аның пір ӱркӱні кӧрчем, таныс пиҷемнің хызы. Ол ниме, пазым тӱс партыр. Кӧрчем харағынаң, хайди пол парғазың, тим. От пазым хайди тіл полчам, тіпче, ну, ходырдың, тим, пазын синібіскен. Дӧк, Антонович тоже пас тудып синіпче. Анаң алып пазын синібіссем, пірлігҷе тӱс партыр. Ну, хоть ем одыр, хай, править пол кӧрим. Пастағызын. Тут полармын, тіпче. Ам ох, тим. Ну, кӧрізіп аны. А кізінің черепной пазын, анатомияны кізінің прай сӧӧктер хайди пірік парған пілерге надо. Ікі хабырғазында сӧӧк полча. Піди алдыр ол, черепной. Ол ікі хабырғазындағы нимелер, олар чары. Пар, ниме, хамахтаң килче ол сӧӧктер. Анда піди алдыра, прай піди одырылчалар олар. Одыр тӧдір, піди кірлеп парған. Анаң пазы тӱс парған тіпчелер, ол же тӱс парза, ол орның піди чыл парча же. Анаң синізің ол кӧртмес, хайдар тӱс парған. Анаң аны андар кире тударға надо. Ағырин сыйбап, тудып сизің. Анаң ол позының черепной коробкалар прай піди алдыра пірік орнына піди хыстын парчалар. Иди одырчалар олар. Анаң пазын піди тудып, сыйбап, прай сахарын кӧріскенде. Анаң харағым чарып сыххан тіпче. Школада илееде чыллар ӱгретчі полып тоғын салған кізі Анатолий Асочаков Худайдаң пирілген пілісті, усты мынаң мындар азарға, тилідерге тідінмеен. 90-ларда экстрасенс сыхчатханда, тоғыс чох. Мин ӱгрет парған кізі хара кічігнің хара тоғыны. Хандығ даа нименең, анда ещё медицинский образование чох кирек сағынчам мин. Ниме, іди кізілер имнирге. А диплом чох, лицензия чох. А меге уже улуғ ат парған, алып алып медучилище кіріп, анда фельдшерскийде тоозарға піссе. Аны зачем меге? Анаң кӧмес тохтадым пысхам. Ам улуғ ат парған, не тӱсінчем. Кізінің істінең сыхчатхан кӱсті пілігҷілер орыс тілінең биополе тіп адапчалар. Аны полған на кізі сизінминче. Анатолий Асочаков аны піл полчатханы, аның сыннаң даа пасхазына пирілбеен кӱс пар тіп сағынарың килче. Мин ам, міне, холларымны піди тудып алим, тохта. Ниме тіс парчыл піди. Хол ізі нимедеге кирек, піди ізідеге кирек кізіні. Піди ас тӱсчезің, мин аны учузынҷа піди пилдең, ол нименең, биополедең имнепчезің піди. Піди апарчазың, кізінің нимезінге піди алдыра ағырин ізідіп одырчазың. Ол ізіпче. Чылығ пілдірче. Пілче, вот ол биополе тіп адалча. Вот піди алдыра. Любой кізінің. Аны нимедеге надо. А ол сайбалча ба? Хайди? Сайбал парча ба ол? А, биополе бе? Я. Кізілердің нимезі, нимедеге не то, но піди алдыра мин тиртпин массаж итіпчем. Аның, ниме, полыс пирчеткен. Ол сайбалығын. Но чылығ килче. Полған кізінің ізіг. Полча, ниме, биополезі пар. Пірезің слабый, пірезің сильный. Піди алдыра. Ам пу ісче сілердің кӱзіңер алай минің идім? Минің кӱзім. Сірерде парча. Піди алдыра. Пу мин піди алдыра нимесчем аны. Уже пілдірче. Пу массаж итіпче, анаң имнепчезің зе. Піди алдыра. Тискер тартыспасха, мына надо пу ниме чолын имнирге піди алдыра. Тамырлар чолын. Я, хан хайди ӧліпчатханын аны пілерге надо. Тискер итпеске надо аны. Ол прай ниме чатхан. Хан хайҷа чӱгӱрче, анҷа прай имнирге надо пу. Мурнын піди алдыра, мының сығара піди алдыра. Прай ниме тигі надо аны. Прай піди имнирге. Кемге хайдағ-да киліс парча. Тыжуны же, аның за ниме иткен же. Биополенің же имнеҷең ол. Мин аның пу «Здоровье» журнал сыхчатханда, хығырғам мин аның, ол пеер пӧлдіг минчең полған. Аны хоостап сыххан. Полған кізінің пу нимелері пар піди тутсаң. Сірер ағырығ чирде кӧр полчазар ба? Хайда ағырчатхан ма? Ам салалар пастары кӧр хайди пос парған. Пірее мындағ ниме орта пос парза, тутылып алчам, мин таап алчам піди алдыра. Піреезінің шишка чых пос парча, піреезінің шо ноймада кирім пос парча. Ам салам пастарымның улуғ ат парғанда, чувствительность чоғыл, али подпитканы чызып, чорым полза. Мының алнында пістің ӧбекелерібістің полғаны ла пас тударға пілҷең. Амды андағ пілістіг кізілер асхынах. Анатолий Асочаковты пас синирге ӱгрет салған аның іҷезі. Пас синіп чатсап, мин піди пастап алчам, тунҷуғының кӧні піди. Кӧп кӧні поларға кирек. Міне. Тунҷуғының піди алып алдар. А пу, ай, ябыл. Че, амох. Че. Так, ікі пезін. Тунҷуғының. Всё. Ам, айлан. Хулахтардаң алчабыс. Алты саханың міне піди алдыра. Так, хулағының алчабыс. Кӧні піди хулахтаң. Міне. Хулахтаң пір саханы тик алчабыс хулағының кӧні. Так, ам ніткізінің пу позвоночниктең мында ойым пар, аның піди ағылчазың. Орхының кӧп кӧні піди алчазың андар алдыра. Так. Кӧріпчебіс. Салыңар. Так. Піди. И алтын. Ам тиңнебізістір. Хайни ол. Пазының. Анаң піріктірчебіс. Кӧрчебіс. Пу сигенін. И міне пір чирде, и хулағы сигеннің ниме, тиң, анаң. Но, анаң мының синепчебіс, хатап ох. Тигедең алчабыс піди. А, иди синирге кирек ох, я? Я. Так, піди. Амох, пир читіре, тигеге паға читіре. Астыс. Так. Ам мынзын ікі алтында. И мының алып алыстыр. Кӱмӱс. Хайда хыш парды. Так, міне. И мынелерінҷе. Тиң прай. Я. Міне. Піди синепчезің. Мындағ пирілген кӱзінің тузаланмин сыххан кізі чуртап парча Апчынай аалда. Ол чиит туста мындағ оңдайнаң айғасып ахча тоғынған кізіні нимее салбаҷаңнар. Аннаңар пос чағынғы туғаннарына, хонҷыхтарына полызып, чон имҷізінің узын кӧзіткен Анатолий Асочаков. Пӱӱнгі кӧзідігде піс Апчынай аалда чуртапчатхан кізілернең сірерні таныстырарбыс. Оларның полғаны ла чонына тӧл хосхан, тоғыстарында турыстыр